Bathagradi. Tamo? O risano salbrumno nini loge tonidi. YouTube ni jeta rule no chwng maninani belai kheno nango. Je jara tabuk YouTube rok khlai tongnai kwbangma 0 ni simi 1000, 2000, 3000, amo hai khe subscriber 5000, 10,000, jeswk phano wngthun. Nini 1 million phano wngthun, aswk phano nwng sogwi thun. Tamo khe o YouTube ni jeta bongni community guideline tongo, a guideline ni mote tongya hinkhe nwng strike rwjaknai. Jemon community guideline strike ni rule tongmani hinkhe ang je saimamani sexual content, harmful, naslemung, kwbangma harassment, ama hai content rokno chwng dakha hwnkha kai. Bwtharjakma rokno chwng a jagao thumbnail rogo phano mane thwi gwnang rok khai rwkha hwnkha kai. Abo baksa borok saimanna strike rwi rijago, community guideline strike. Hwnkhe community guideline strike phaikha hwnkhe tamo nini YouTube channel o video upload khlai maya wngo, tai short video phano wngthun, live video phano wngthun, pura 7 days nwng tei video kunu dai maya wngwi tongnai. Amo hai ta. Hwnkhe aboni bagwi norok hus khlai video rok danani belai kheno nango. Mane a video dakha hwnkhe jeno ani channel o effect phaiya na twi. Thik amo haino ani bo salsa ani YouTube channel o strike kwlai kha, lai thangnai March tal rogo wng khna. Hinkhe amo hai khe ang sapta kaisa ang ma nasingkha. Hati barsa nasingmani ulo haino hai tei waisa ang video rok dai manphikha. Mane a je content wngkha KineMaster application o bobo hai khe download khlai ang abono phunukna thangtani amo hai wngkha. Amo wngkha chini Tripura o belai kheno popular, bini vlog rok belai kheno naithogo. Tei bo khoroksa actress bo, tei bo rwchapmung bo, je Jadu hinmale oroni kok ya hinmani, a je rwchapnai chini bukhuk Elizabeth Koloi belai kheno naithok tei belai kheno khorang bo kwtwi. Bini vlog video rok ang kaisa phano miss khlaiya. Tamo wngkha bini YouTube channel tabuk terminated wngwi thangkha. Kwbangma borok sao je bini YouTube channel tamnani kwrwi kha dara hinwi rokgo ani comment rogo sokpaio hwnkhe ang bo aswk poito chaya wngwi nai ang search khlai naikha bini YouTube channel no ta. Elizabeth Koloi hinwi ang search khlai naimani bini YouTube channel kwrwi kha. Yagulo ang teisa Instagram o thangkha, Instagram o to bini YouTube channel link rijak tongo. Hwnkhe ang aro thangwi habwi naimani aro bo terminated hinwi YouTube channel delete hinwi nukjago. Hwnkhe ang uanakha. Ang uanaui bono ang sakha je, "Bai, nini YouTube channel ang teisa kiphil rinai," hwn bono sakha. Mane bini YouTube channel no bobo hai kiphil ri manai hinkhe naidi. Norok ta uanadi, YouTube channel 7 days ni bisingo tei waisa kiphilwi nahar mano. Aboni rule hinkhe omo hai. Bini a je channel ni mane email ID bai password mana nango. Hwnkhe haini bagwi ang bono ang text rok khlai naikha, ang bo kunu reply riya. Mane borok to senior ba, chwng to junior ba, ama hai ta. Chwngno borok, borok da nuk nugwi saimaya. Hwnkhe tomungno bai nwng o video naithok hwnkha kai nwng comment khlai sadi. Nwng help nango hwnkhe ang help khainani bagwi ang tiyar tongo 100%. Naidi, a je community guideline strike riwi bini YouTube channel delete wngmani kaisa message phainai email o. A email o kaisa appeal hwnwi tongo. A appeal o habwi thangwi a kwnwi chwng YouTube no appeal khaikha hwnkha 2 working days ni bisingo no bini a YouTube channel kiphilwi phainai 101%. Hwnkhe aboni bagwi ang tini chini bukhuk bai Elizabeth no ang bono koinai, nwng tomungno nini a YouTube channel tei kiphilwi naharnani muchungo hwnkha kai nwng ang bai contact khlai mano, ang description o ani mobile number rijak tongo, WhatsApp number bo rijak tongo, tei Instagram, Facebook page jotono rijagwi tongo. Hwnkhe kwbangma borok ni omo hai wngwi mano, aboni bagwi hus khlaiwi chini Tiprasa rokno ang koina muchungo, norok kaham kwrwng khe video rok dadi, jeno a content dawi mane bui kunu abo hamya swrwngya na twi, mane hamya wngya na twi, mane YouTube ni guideline ba YouTube ni khilap wngya na twi khe mane video upload khaidi. Wngya hwnkhe nini bo ani bo wngwi mano. Omo hai ta. Hwnkhe tini bagwi aswkno norok o video no chajakha hwnkha like, share, comment khlaina ta pokdi. Omo hai related video naitongna muchungwi tongo hwnkha kai Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel no subscribe khlai tonjadi. Aswkno jotono no hambai. Bye.